Mpindieu ndi eu musangu wa kumpala undi kumutshienze mu masangisha anyi onso katshia ngikala mu budimi bua buambi. Etshi ntshikondo tshipiatshipia. Muanetu Baxter wayi ne, ne muanetu Bosworth udi mu Inde anyi mu Afrike. Ne muanetu Baxter, tshiena manye kudiyi to, muye muaba kampanda ne bakuabu mbahatuka baya. Nenku meme ne Billy tudi bashala aha nkayetu. Pa nanku tudi tuhishila mu tshikondo tshia ditshionkomoka, anu kujuka, kushibeya ne kudia. Pa nanku tudi, tudi tudiumvua anu ne hamuaha tudi mua, ku diambuluisha dia Mukalenga, tudi bafuanyine kutungunuka ne masangisha too ne ku ndekelu nkayetu. Ke bua tshinyi ndi ne disanka dia kuamona atungunuka ndambu bua kabingila kamuehelaku. Ndi ngitabuja ne Mukalenga neatuambuluishaku bua kutshienza. Mpindiewu, sinudi bamanye ne kudi ntu munanga balongolodi ba ndongamu yanyi. Ndi ne bana betu ba balume balenga ba katshia, Bosworth, Baxter, Lindsay, Moore, bonso abu. Ndi nabu batanu bajima. Baron von Blomberg, mbantu balenga ba katshia. Kadi kudi anu tshintu kampanda udi ukunguija kasumbu ka bantu. Eu udi ne tshintu, eu hende ne tshikuabu. Minga misangu tshibengangane ne tshindi meme muine ngela meji. Pa nanku ndi, ndi, ndi ndiumvuaku anu bu mudishikamine mpindieu. Tudi mua kuhitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka, kubunya ne maboko etu a mitelu, kudibuinkamu ne kudia. Ndi meme ntuma meji ku dibunya dia maboko a mitelu ne kuhitshila mu tshikondo tshia, tshia ditshionkomoka atshi. Wanyi Bible bua kumpala uvua mbufuki. Ntu meme muyile Nzambi ku bufuki. Ne ntu munanga kulobas mushindu muine undi munanga kuloba suwe. Wewe utu munanga kuloba anyi, muananyi wa balume? Wewe munanga kuloba ne munanga mamuebe, newikale muana muimpe. Nansha mene dikudimuna dianyi dia mutshima kadituku ditshiungumusha tshionso to. Pananku dinga dituku mvua nsanganyibua ku mikuna, mutukile mu diloba. Mpindieu etshi tshidi anu bua diakalenga dia muana mukese wa balume eu. Nenku mvua ndoba mu mikuna amu ivua bana bakese bakuabu, mu bushuwa bua bualu badi basomba aba. Nenku mvua ndoba mishiha ya mabundu. Nenku ka, mbilenga be mu muvu wa bintu bitoloka, ngenda nya mushindu awu, yawu kuvua mushiha wa dibundu mu buine buvua bulonda, nudi bamanyese, mushindu awu. Nenku anu munkatshi mua kusamuna Mukalenge ne kuitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka, ngelangana ne mbila, minga misangu, ndekelela ne ndobo wanyi awu hanshis. Meme ndi ngitabuja diela dia mbila. Amen. Tshia bushuwa's. Bualu ndi mumanye ne tshintu kampanda ntshimpi mu mikaba, tshilanu tshingenza tshintu kampanda. Nenku mvua mutukilaku ndambu mu dinda adi, kadi he ngakalukila Tshintu tshivua tshitamba kuikala tshia ha buatshi kutu nyama ya ours bungi tshianana mu tshituha tshia buloba atshi mu New Hampshire amu. Ntu ne ka-tshitudila kakese kuntu aku, kuntu nya kaloba. Mvua ne kantente kakese ka kala kasaku, kantente kakese ka kala ka bantu babidi mumvua musombele. Kadi ours mufike hende ki tshintu tshia tshitamba kuikala tshia tshikebelangana ntatu tshidiku. Pa nanku, ours mukaji mukole ne tuana tuende tukese tubidi uvua mubuelamu, ne ikavua minyangakaje ntente wanyi au. Mpindieu udi welaku meji ne ntshinyi tshivua tshikengela bua meme kuikala muenzele ours au, wewe muana wa bakaji mukese wa nsuki mikunze udi hanyima ha Hawawa? Si bikengela meme kuikala mulumbatangana nende anu menemene se ki mmuomu anyi? Kadi mona tshiakenzaye, yeye kubuela, kuhanda ne kuhula ntenta wanyi au ne kutangalaja bintu bionso, ne mudie mufitule biakudia bianyi bionso bimvua nabi muntu amu, muikale udiumvua anu bilenga. Nenku diamfika, Endombo udiela uya, kikudilayi bikole ubikila tuana tuende atu, ne kana kakese kamua kuyaku nende lubilu, kadi kakuabu kakavua kasue kunyema to, kavua kasomba ne muntu amu. Kavua kela nyima kundi nunku'eu, ne kavua munkatshi mua kuenza tshintu kampanda. Hanyi tshivuaku ne tshintu mu tshianza to, anu kakasuyi kakese ka kala ka ku bianza. Mvua nkosa tumitshi tua mbelebele muaba au. Eh, kunyemayi e kuya mu ntanta bu ka ngela meji wa hadi dikunji dia telefone didi hambelu hadi dia e kusombeyi. Kudilayi bikole ubikila ka ursi kakese aka, kadi kakayi kabitshukaku to. Kavua ne katshia kasomba muaba au. Meme kudiambidila ne, Kalumiana kaka tshidi kukenza ntshinyi? Meme kusemena ku ndambu. Mvua ntshina bua kutamba kufika habuihi, ntshina ne nkueyi kualua ikungela nzadi. Nenku, nenku ntshivua, ntshivua mumona mutshi to, ne mvua mumanye ne yeye uvua ne mua kukubanda hende. Nenku, ntshivua musue kutamba kusemena habuihi nende to, bualu ntu mumanye ngikadilu wa ours. Pa nanku, meme kusemena nu ndambu, kadi nudi bamanye tshivua tshienzeka anyi? Mpindieu, meme ntu musue ma-crepe. Mbangi ba kunudi aku bansongalume batu basue ma-crepe. Kaa, balumiana wa yaya ka, meme ne bakulumpe abu, ngabu mulubele bianza muulu. Tuetu bonso tudi basue ma-crepe. Kadi meme ntu muananga ngamba kufua, ne ntu musue kuhongoluelaku buitshi. Bu mundi Baptiste, nudi bamanye's, tshiotshi atshi ntshidi tshitulama mu njila, nudi bamanye's, mbuitshi abu. Nudi bamanyese. Pa nanku, nenkutelejayi. Ntshitu ngamiamina to. Ntu ngabatiza anu menemene. Ndi buhongolola anu menemene mu mushindu wa tshilua tshimpe menemene ne tshinema bujitu. Ntshitu meme mbumiamina anu ndambu aha ne ndambu aha to. Ndi mbuhongoluelahu anu menemene, nguwuja tente ne buitshi. Nenku hashishe nudi bamanyese, mvua ne kambeketshi ka buitshi kuulu aku, kambeketshi ka litre ibidi ya buitshi, ne uruse itu minanga buitshi yamba kufua. Pa nanku kalumiana ketu aka kavua kabuelamu ne kabulula mufuniki wa kambeketshi ka buitshi au, ne kavua kasomba muaba au nunku'eu, ne kambeketshi kakese ka buitshi aku mu diaha nunku'eu, kavua ne. Kadi kakavua kamanye mua kubudia to, munudi nuenu bafuanyine kudiamu. Nudi bamanye's. Nenku kavua anu kazabi kamue kakama kaku aku ne kakalaka nunku eu, ne kakalaka. Ki kukudimukaku bua kuntangila, kadi tuisu tuaku tukese atu tukuatakana tuonso, ne kafu kaku kakese aku kavua anu kafinunuka ne muaku muonso ne buitshi. Kavua anu kasomba muaba au, kinamija bikole kanza kaku aku ne kalaka buitshi nenku eu. Kalakani muaku monso ka ekelekele meme kuela meji ku disangisha dimpe dia tshiena kala dia nyuma muimpe patudi anu tubulula mbeketshi tuela tshianza mu tshimulayi ne tulakani mu nzadi katuyi tulekelaku to. Nudi bamanye se tulakanu kulaka. Kadi nansha nanku nudi bamanye tshintu tshivua tshia bua tshianyi hanyima ha kalimi alua kuangata bungi buvua mua kuangata abu kululaku kambeketshi aku ne kuhatuka ku lubilu muntu amu. Nudi bamanye tshiakenzeka anyi? Mamu ursa au ne kakuabu kana ka ursa aku kubangabu kukalaka, kikulaka buitshi abu e kubujikija. Nenku, ee, pavua disangisha dietu nedikale tshintu tshia mushindu au, mundi ntekemena bua tuamona kuanu mua kutungunuka ne kuambila bakuabu, ne butumbi bua Nzambi buikale butuitshikidila. Eyo, ndi ne disanka dia kunumona ku nuenu bana bakese balua aha. Ndi musue kunuambila tshintu tshia mushindu au, ne hamuaha mala bu mu mahingaja netuikale ne diba dia bungi, ne netuikalaku mua kuakula bia bungi ndambu. Netuakulaku ne papa ne mama mpindieu ha tshintu kampanda. Netuakula ha dilonga dia malu a bademon mu Misambu 103 ku umue to ne ku isatu. Tudi tubala mvense eyi hamue ne muambi yonso ne mulombodi wa ekeleziya anyi mubadi wa Bible muyimanye ku muoyi. Benesha Mukalenga, eyi musuka wanyi, ne tshionso tshidi munda muanyi tshibeneshe dina diende dia tshijila. Benesha Mukalenga, eyi musuka wanyi, ne kuhuku muoyo bionso bia ku bienzedi biende bimpe to. Yeye ngudi ufua luse ku bubi buebe buonso, ngudi wondoha masama ebe onso. Ndi musue bua numone muaba au ne tshivua mbionso. Yeye ngudi ufua luse ku bubi buebe buonso, ngudi wondoha masama ebe onso. Mpindieu tudiku mua kuinyika mitu yetu bua katantshi tshianana. Mpindieu Tatu wa mu diulu, tudi tukuela tuasakidila mu mahingaja emu bua dikala dietu kaba aka. Tudi tukuela tuasakidila bua bana bakese badi basombe eku ne eku aba, bobu ki balume ba malaba ne bakaji. Pikalabi ne malaba udiku, ku Yezu mua kunenga. Nenku mpindieu Tatu, tudi tulomba bua bua utubeneshe ku mpindieu hatudi tuakula mpindieu ha diyi diebe aha ne ha muena lukuna munene utudi nende, Satana. Tudi tulomba Nzambi bua wenzeke bua tuetu kuleja mpala musumba mu dienza tshimuku kaba aka, bukole bua Nzambi buikale mua kumukandamena dilolo edi mu ka santimetre konso ka buloba buende, Mukalenge, bua kumuleja ne yeye kenaku ne bukenji nansha bukese to, bua ne Kilisto wakamutshimuna ha kaba ketu ku Kalvario kuaka hakafue yahu ne kuawuleyi mamfumu ne kunyenga Satana bukole bonso bonso buvuaye nabu. Nenku Nzambi tuhesha ku lungenyi ne lumvu mpindieu bua kumanya ne kumvuija ku bantu mudibu bafuanyine kumanya mua kuondohibua ne kutshimuna Satana mu dina dia Yesu mutudi tulomba emu. Amen. Mpindieu mu tusunsa tukese tshianana netuakule ha dilonga dia malu a bademon. Nutu nutamba kumvua bamba bua demon. Mpindieu hamuaha malaba mu mahingaja netujikija ngumusha matuku abidi a mu lumingu elu nansha bishi bua kuyisha ha tshiotshi etshi anu anyi matuku abidi bua masangisha a mu mahingaja bua kuakula ha tshiotshi etshi. Mpindieu tshintu tshia kumpala tshidi demon tshina. Nutu numvua bantu ba bungi bamba bua demon. Ah, mpindieu demon diabulu, bionso abi bidi bifumina ku muaku umue, ne mu anglais udi ubikidibua ne mutatshishanganyi. Muntu udi utatshishangana ndemon mubi. Yeye udi wamba mpindieu, Bible lelu udi bua ba bungi, bua bantu ba bungi, mukanda kampanda wa kalakala uvua kaku mulume ne kaku mukaji babala anyi tshintu bu nanku au. Kawena ne bua nsongo to, udi bua bantu bakulakaje ne bikuabu, kadi atshi si ntshia mafi, udi bua bantu bonso. Ne demon mmitatshishanganyi idi itutatshisha. Mpindieu kudi demon idi ibuela mu musuka wa muntu, ne mbuena kuamba ne, mu dilondangana dia miaku, atshi ntshifuanyine kuikala, atshi ntshifuanyine kuikala mu, kadi ndi mufuanyine kuamba nunku, demon udi ubuela mu musuka au ntshintu kampanda tshidi tshitatshisha musuka. Misangu ya bungi nudi mua kumona muntu hamuaha wa katombutombu. Mpindieu udi hamuaha mua kuikala muntu mukudimuna mutshima mule tente ne nyuma muimpe, kadi muikale ne katombutombu ka menemene. Nuamonu anyi? Ntshia bushuwa, atshi katshiena tshitangila musuka to. Yeye mutatshishanganyi, nuamonu's, tshintu kampanda tshidi tshimutatshisha. Mpindieu mabedi onso aa, bikengela tuanji kujandula ne mabedi onso adi afuma kudi diabulu. Nzambi ki mutuadi wa mabedi to. Bubedi nansha bumue kabuena kubufuma kudi Nzambi to. Minga misangu Nzambi utu wanyishila Satana bua kukuelayi bubedi bu mfimbu bua kukualuja ku nzubu wa Nzambi haudi mubenga kutumikila. Kadi bubedi ku ntuadijilu wabu mbufumine kudi diabulu. Nudiku mua kudifuanyikijila muntu mufuanyine kuitabuja ne Nzambi Tatu wetu wa mu diulu au ki udi mufuanyine kuikala mutuadi wa tshintu hatshi ne mbubedi ne lufu anyi? Ee, to. Yeye kena atshi to. Kavua kuatshi to. Kakuikala kuatshi to. Nzambi utu wanyishila lufu bua dibenga kutumikila. Nzambi utu wanyishila lufu. Bu muakamba mufundi kampanda ne, Tshionso tshidi ku lufu mua kuenza, Nzambi wakalusuikila ku kashinyi ne ludi lutukoka lukatufikisha mu buikadi bua Nzambi bua muena kuitabuja. Kadi muaku lufu udi umvuija ne, ditahuluka. Yesu wakamba ne, Eu udi umvua meyi anyi ne witabuja eu udi muntuma udi ne muoyo wa kashidi. Ne yeye wakamba ne, Meme ndi dibika dia ku lufu, muoyi. Eu udi ungitabuja, nansha yeye mufua, nansha nanku neikale ne muoyi. Ne eu yonso udi ne muoyi ne ungitabuja kakufuaku to. Kadi tutu tuangata mibidi ya aba ne bakuabo tuya nayi ku lukita luetu ludi kaluyi ne bunsantu alu, kadi yeye kakufuaku to. Mpindieu udi ne mua kutangila hakakuleye bua Lazaro ahu, wakamba ne, Lazaro mulala. Bayidi abu, bantu anu mutudi emu, kuambabu ne, Ka, yeye mulala se udi wenza bimpe. Yeye uvua usua kuamba diangata dia dikisha, tshivua bobo badiambidila se. Kadi yeye kulua e kuakula nabu mu wabu ngakuilu, wakamba ne, Mmufua, tshinudi nuenu nuitabuja. Kadi yeye ne, Nyaye kamubisha. Kamubisha. Nuamonu anyi? Nuamonu anyi? Haudi, lufu ludi lumvuija kutahuluka. Mpindieu, bu umue wa kunudi, umue wa mu diku dienu mua kufua, anyi tshintu kampanda, yeye udi, yeye mukudimuna mutshima, ki mmufue to. Mmufue bua kudimona dia bantu, kadi mutahulukanu netu tshianana. Kadi udi mu bikadi bua Nzambi. Ki mmufue to, ne kena mua kufua to. Kabiena mua kuenzeka bua kufuayi to. Yesu wakamba ne, Eu udi umvua meyi anyi ne witabuja eu udi muntuma udi ne muoyo wa kashidi. Yeye kakuhita ku tshilumbuluidi nansha, kadi mumuka ku lufu muye ku muoyi. Pananku yeye kena mua kufua to. Tshionso tshidi katshiyi mua kufua tshia tshiendelele atshi katshiena mua kubutuka to. Muoyi wa kauyi ubutudibua to. Yeye udi nawu bualu Nzambi mumuheshawu. Kadi ki, ki ngua yeye mukumbanyine to. Tshidi ne, ki ngua mishinga to. Nzambi ngudi umuheshawu. Nzambi ngudi ubikila. Muntu nansha umue kena mua kulua kudi Nzambi hadi Nzambi kayi mumubikile to. Yesu wakamba ne, Muntu nansha umue kena mua kulua kundi hadi Tatu wanyi kayi mumubikile to, mumukoka to. Ntshia bushuwa anyi? Hananku Nzambi mu bionso, hamuaha mala bu mumuhingaja, netutamba kuangataku kakese ndambu ha tshiotshi atshi, bualu ndi musue kuangataku tshintu tshia disama etshi kunumvuijatshi bua nutshimona. Kuvua tshikondo tshituvua balua mu toloko mu kakuende mulume wa tatuetu. Atshi nudi bamanye, ngangabuka mumanye atshi. Eh, nudi batshimanye nenu henu, nuenu babadi ba Bible. Udi manye ne tshivuba tshia muoyi ntshibanga mu kakuende mulume wa tatuebe. Bua kulua tshitshivuba ne tshiatukila mu kakueba mulume, hashishe mu tatuebe, hashishe tshiye kudi mamuebe ne kudi wewe mpindieu waku. Atshi si ntshia bushuwa. Nansha mifundu si idi ilongesha nanku. Mufundu ngwa wewe buebe wewe hawikala musua. Ela meji ne muamba ne Lewi wakafuta bia dikumi hatshivuaye mu mivungu ya Abrahama uvua kakuende mulume wa tatuende awu. Ntshia bushuwa anyi? Pananku nuamonu's, tshivuba tshiakalukila kuoku aku. Kadi misuka yenu yakenjibua kumpala kua difuka dia diulu ne buloba, hakafuka Nzambi muntu mu tshimfuanyi tshiende yeye muine, nyuma wa muntu. Kayi muntu kampanda mu tshimfuanyi tshiende yeye muine to, kadi muntu mu tshimfuanyi tshiende yeye muine. Nuamonu anyi? Ne hashishe kubenzaye mulume ne mukaji, kumpala mene kua yeye kuela muntu mu luhuishi lua buloba. Mvua mua kujinga bua tuikalaku ne mpunga mu mahingaja emu bua tuangate ku diba dia bungi bua kualukila mu tshiotshi atshi. Monayi anu mudi Nzambi mpindieu, tshidi munkatshi mua milongo, kadi anudi numona tshidi anu tshihetangana ne tshidi mu mulongo wawu. Nuamonu anyi? Mushindu uvua Nzambi koka ku tshibangidilu tshiakenzaye kuoku aku, ne muakatulukaye ha buloba ne muakenzaye muntu mu tshimfuanyi tshiende, ne hashishe Nzambi kukudimuka ne kuenjibua mu tshimfuanyi tshia muntu bua kuhikula muntu. Mpindieu, hakenza Nzambi muntu mu tshimfuanyi tshiende, muntu uvua muntu nyuma, ne diba adi kakuvua muntu bua kudima buloba to. Hashishe yeye kufuka muntu ku luhuishi lua buloba. Mpindieu, balondolodi ba malu a bikondo ne bikuabu, ne bantu badi bakebulula ne baheta mifuba ya kalaba ne bikuabu, ne bitabuja dilondangana dia nshintulukilu. Meme ndi ngitabuja mushindu mujalame wa dilondangana dia nshintulukilu. Muntu udi shintulukila ku yeye muine, kadi ki mbionso ku kabulu kamue ka mashi nansha. Too, mukalenge. Bualu nyunyi utu anu nyunyi katshia Nzambi wamuenza nyunyi, ne nsoku utu anu nsoku, muntu utu anu muntu. Ntshia bushuwa. Mpindieu, mvua nyikilangana ne ngangabuka kampanda muaba eu kuenji tshikondo mu Louisville, kuambaye ne, Mona, Reverend Branham, mvua ngamba mudi bena Afrike ba ku muji mutubu badia, bikala bahuekela ne ku ka bimue bia ku bintu bitamba bubi biudi mufuanyine kumona. Mudibu badia se bangula ne bintu bia bitahile tuishi abi ne binya momu, babinyukulula ne tshianana, binya ne bikuabu bionso, katshiena ne tshidi tshitshienza to, buenda yeya. Nuamonu anyi? Kuambabu ne, Bano ni ntshinyi tshionso, katshiena ne tshidi tshitshienza to, nansha tshikale tshinyi. Kuambaye ne, Kadi, Reverend Branham, bantu abu ki mbantu betu aba to. Meme ne, Ka, eyowa, s'mbantu. S'mbantu cya bushuwa. Meme ne, Cintu cya citamba kwikala habwihi ne muntu mu bukwa-nyama nsuku muntu. Ne nwenu nukaadi batetetete munda mwa bidimu binunu binaayi bwa kuhetaku kamwaku kakese ka kudi nsuku muntu awu, kadi yeye kayi mwa kukambaku to. Mungakamba, bwalu yeye kena mwa kwela meeji to. Kena ne cya dyela naaci meeji to. Ka usu mwa kumulongesha tuntu tukese bu kabalu, kia anyi ho, anyi kwasa bineta, anyi kunwa cifwanka, anyi kudilekelela ha dikalu, kupanda ha kabalu anyi cintu bu nanku. Kadi anu bu mudi kia anyi ho kudi kabalu, anyi huit kudi mbwa, anyi tshintu bu nanku, meme ne, yeye nyama. Kadi ngalukilaku mu Afrike, ku tshisamba tshia tshitamba kuikala tshia mwitu tshidibu natshi atshi, ke tshisamba tshikese tshia bantu ba tshisuku ntshiotshi atshi. Ki meme ne, Hamuaha katshia tatuende wa tatuende wa tatuende wa tatuende wa tatuende wa kakuende katu muanji kumonaku mutoke anyi tshintu nansha tshimue to. Tshintu tshimuele tshidi hende mumanye, ki mmumanye mene ne tshianza tshia dia balume ne tshia dia bakaji ntshiehi to. Tshintu tshimuele tshidi hende mumanye nkudia. Yeye udi udia tshidi hende mua kutua bianza atshi. Ne munyinyi wa muntu, tshintu tshikuabakana tshionso, katshiena ne tshidi tshimuambile to. Wende yeye tshidi ne bualu nkudia. Kadi muangata anu ne bidimu bitanu, ne hadiye ukumbaja bidimu 15 yeye si neakula anglais bimpe ne uheta dilonga dimpe dia kalasa. Bua tshinyi? Udi ne musuka. Nzambi mumuenze muntu, ne yeye udi henda anu ne bukenji bua kuteleja evanjelio musangu nansha umue, anu mutudi nabu bua kuyisha munemu mu Amerika mujima emu, tuyisha bantu, tuyisha tuyishilula, ne tusengelela, ne tubatuishisha, ne bikuabu bionso. Yeye atshiteleja musangu anu umue, kadi utangila umona mudiye wela mbila mikole ne uya ku tshioshelu lubilu lukole. Nwamonu anyi? Eyowa, Mukalenge. Ki tshidi mu wanyi muoyo ntshiotshi atshi, mwanetu. Lelu ewu, andi ngela meji ku Afrika, ne tubyanza tukese tufiika tuele mulu atu, bamba ne, Mwanetu Branham, tuambilaku umue musangu kabidi bua Yesu. Kaa, lusa we! Kudi munda muanyi emu tshintu kampanda tshiumbula ne tshilakuka kahia. Andi anu ne ngasangisha mfranga bungi bukumbane ne lukasa luonso, ndi ngumba nya tshiakabidi kuntu aku. Ki tshintu ngenza ne kadi kuta konso kantu mpeta, bintu bionso. Nzambi mmumanye, pa kumusha anu bindi mua kudia, ne bantu ba bungi batu bampesha bilamba bindi mvuala. Ne anu bua tshindi mua kudia meme muine, anu mundi mua kudia tshintu amu, ndi mbiela buludi mu tshibutshilu tshia bumpanda-njila mudi mbulamatadi mulongolola. Ntshitu nansha mbifutshila tshitadi tshia mfranga miheta to, bua kufika ku ndola 300, 4 anyi 5. Nenku nkosolola mbuu, nya kuoku aku ne nyisha evanjeliyo kudi bantu bandi mumanye ne nendumbulula bua buobu mu dituku adi abu. Nenku nemanye tshingalumbuluile tshine. Kala wowa, pamvua nya mu tshimenga kampanda, mvua ngenza disangisha avuabu ne mfranga ya bungi, nenku bavua benza tumpanyi tunene ne binunu bia ndola, mvua nyihesha bena nkulusa mukunze ne bikuabu. Kadi mpindieu, ki mbua kubeluluila to, kadi bavua bahueka ne njila mu kashinyi ka kayila ndola 4000 ne mbota minene milaba diama, benda banua tshifuanka ne ndola 500 ku lumingu ya ku mfranga idi babeli. Too, mukalenge. Too, nansha. Ne hashisha, haudi anu ne wahatu ku tshimenga atshi, bamba ne, Bansantu babunguluki ba mu malaba ne bikuabu bionso bia nanku awu, ne baseka, ne baseka ntendelelu utudi tutua nyama ku mikolo awu. Too, mukalenge. Ndi nyangatshilayi meme muine, ne kumpala kua Nzambi bu mulumbuluishi wanyi, ndi nyela mu mudimu wa evanjeliyo bua kuntuaku, mu mushindu wa ne, ndi manya ne mu dituku adi ne akengela bua meme kufila milubu bua bulami buanyi bua difueta ne buvua buenjibua mu mushindu mujalame. Ntshia bushuwa menemene, bualu ndi mumanye ne, mundi ngenzela bantu amu Nzambi ngundi ngenzela. Anu luidi lundi nalu kunudi nuenu alu ki luidi lundi nalu kudi Kilisto, ne luidi luudi wewe nalu kundi alu ndua momumue. Ntshia bushuwa, kudi Kilisto. Mpindieu, ha kumona tshisamba mushindu, ne ha kumona mudi muntu au diba adi muikale ne musuka mpindieu udi kauyi ufua, udi kauyi mua kufua, kauyi mua kubutuka, kauyi mua kuenza tshinga tshintu to anu kuikala ne muoyo wa kashidi, udi Nzambi mukudishikaminyi ku disua diende yeye muine mukuheshawu. Nenku mpindieu diba adi, mpindieu ndi lekelayi ndongola ku kakese etshi, anyi ngamba ku tshintu kampanda. Muntu kampanda ne umuka yakamba ne, Muanetu Branham n'Calviniste. Buala buanyi ki ntshindi to. Meme ndi Calviniste hadi Calviniste mu Bible. Kadi hadi Calviniste uhatuka mu Bible, diba adi ndi Arminien. Nwamonus? Ndi ngitabuja tshijila, ndi kabidi ngitabuja Calviniste. Kadi bonso babidi abu, eu munyemene ha ditamba muyile eku, ne mukuabu munyemene ha ditamba muyile kuaka. Bu kabuyi bua mukanda wa Efeso to, bua kutshialuja ne kutshiteka mu muaba mujalame udi Nzambi mutshiteke. Nunku tudi bonso mu tshibuejakaji tshikole. Kadi bonso babidi badi ne dilongesha, kadi bahangile bukole ha tshiotshi atshi, yonso wa kudibu. Ki bena tshijila ne ba Calviniste bobu habu, ba Arminien. Mpindieu, Ba-Calviniste badi ne tshintu kampanda tshilelela. Ndi ngitabuja nanku ne, dilongesha dia ba-Calviniste. Ndi ngitabuja nunku mu dikubibua. Ndi ngitabuja ne ekeleziya udi ne dikubibua dia tshiendelele. Mubadi yonso wa Bible mumanye atshi, bualu Nzambi ukadi muambe ne ekeleziya neamueneke kua kayi katoba to. Ntshia bushuwa anyi? Diba adi, Yesu neikalaku. Ntshia bushuwa anyi? Bi ekeleziya mukubibua tshiendelele. Mpindieu, wewe udi mu ekeleziya anyi? Ki tshintu tshidi tshilonda. Kuikala mu ekeleziya mbimpe, udi mukubibua hamue ne ekeleziya. Kadi mbimpe ushadile mu ekeleziya. Kadi udi ubuela mu ekeleziya bishi? Ku dilabulangana dia ku tshianza anyi? Too. Mu kufunda kua dina diebe mu mukanda anyi? To, mukalenge. Ku nyuma umue nkutudi bonso babatijibue mu mubidi umue, ne muine mubidi au wakalumbuluishabu kudi Nzambi ku Kalvariyo au uvua mubidi wa Yezu Kristo, ne tuetu tudi tubatijibua mu mubidi au ku nyuma umue. Tudi ne dikubibua dia tshiendelele hatudi mu mubidi wa Kristo. Tshintu nansha tshimue katshiyiku mua kututahulula, tshintu nansha tshimue katshiyiku tshitulengaku to. Wewe muhatuka, udi uhatuka ku disa diebe wewe muine. Kadi tshia bushuwa ne, wewe mu mubidi wa Kristo, ntshia bushuwa ne, anu muakabika Yezu ku lufu amu, neubike wewe hebe. Nzambi ukadi mumane kuenza tshiotshi atshi. Yeye kwena mua kuenza mpekatu to. Kaa, wewe udi wenza, meme ndi mufuanyine kuikala muenza mpekatu ku mesu kuebe wewe. Kadi meme munda mua Kristo, Nzambi kena utshimonaku to, bualu mpekatu yende idi ifuta tshibawu, mashi ende adi afuta tshibawu tshia mpekatu yanyi muaba awu. Nwamonu anyi? Tshiena mua kuenza mpekatu to. Eu udi mulela kudi Nzambi katu wenza mpekatu to, bualu yeye kena mua kuenza mpekatu to. Diminu dia Nzambi ndisombele munda muende. Nwamonu anyi? Yeye, yeye udi usua bua kutshienza. Yeye mutuhakana, tshia bushuwa, anu diba adi mene, yeye musue bua kutshitonda. Yeye muikale muena Kristo mulelela, neatshitonde. Yeye mutshisokoka, udi uleja ne kena ne tshintu nansha tshimue to. Tuambeku, tuambeku. Ntshia bushuwa, kena ne tshintu nansha tshimue to. Tuambeku, tuambeku. Kadi yeye muikale muena Kristo mulelela, aha mene, wewe mukunu lutete lua ble mu buloba, nelukale misangu yonso anu lutete lua ble. Mpohidi mua kuikala mu nyungulukilu muende monso amu ne bikuabu bionso, kadi nelukale lutete lua ble hadi luhuahu. Ntshia bushuwa anyi? Nenku muntu yeye mulele bulelela ku nyuma wa Nzambi, kena eku munda eku hambelu, utua hanyima utua kumpala, ni ha buloba haha ni haha nunku to. To, mukalenge. To, to. Kuena mpuhu dituku kampanda ne lutete lua ble dituku didi dilonda to. Nzambi katu ne atshi mu budimi to. Eyowa, mukalenge. Wewe mulele ku nyuma wa Nzambi, udi muena Kristo kubangila ha diba adi too ne, too ne hawayi. Ne diba adi udi, udi wa kuyi ufua to, pamue ne Nzambi. Ta bushuwa, hawikala mu ekeleziya. Mpindiewu, mpindiewu tuanji tuakulayi bua luseke lua lufu. Mpindiewu, munyi mudiku muntu mu mushindu awu, mu ngikadilu wa mushindu awu mua kuikala usama? Bualu mubidi webe ki muanji kuhikudibua to, mubidi webe ki muhikudibua to, nansha biobi ne udi muimpe wa bishi, nansha wa bunsantu bua bishi, ne wa tshijila wa bishi, ne nyuma muimpe bungi bishi, atshi tshidi anu musuka webe, ne musuka webe ki muanji kukumbanangana to. Wowu muheta anu dibenesha tshianana, mulayi wa Nzambi udi tshieya tshia luhandu luetu. Kadi mpindieu tuetu katuyi ne tshieya tshia dibika dietu dia ku lufu, katuyi ne diondoha dia kudi Nzambi to, diba adi ntshiakuikala ne dituishibua anyi ne ntshinyi bua kunjadikila ne kudi dibika dia ku lufu to. Bienza anu bu ne Kristo kena ne muoyo mu muoyo wanyi to, biobi bikengela bua meme kutshiangatshila ku tshintu tshia tshia mu meji tshia mushindu kampanda wa kale, bikengela bua ntshiangatshile muaba kampanda mushindu au, Eh, diba adi ndi, ndi, ndi mufuanyine kuikalaku ne mpata ndambu ha bualu abu. Nenku ke bua tshinyi mu Afrike momua padibu balua, ki bampanda-njila balualua aba, balua ne binunu bia bena kala babu, bambula tuhingu tua dima tukese tua kala ne bikuabu bionso, mbualu bavua bumvua anu luseka lua mu meji lua Bible. Ntshia bushuwa. Ne mu ekeleziya wanyi meme muine mudi ba-Baptiste, ba-Methodiste, ba-Presbyterien, bonso badi bayemu abu. Kadi hakamonabu bukole bua Nzambi bulua mu dileja dia hatoka, atshi kukosatshi bualu. Ki kumanyabu diba adi ne Nzambi uvua Nzambi. Kadi mpindieu tshidi tshijula disama edi ntshinganyi? Mpindieu, tshintu tshia kumpala, tshidi nyuma kampanda kumpala kua kuikala tshidisama, anu muvua hebe nyuma kumpala kua kulua muntu amu. Mpindieu, ninganji kuangata muanetu Willett eu bu tshilejilu. Muanetu Willett, ndi kuvua tshikondo kampanda tshituvua meme ne wewe katuyi tshintu to, ne hashishe tshintu tshia kumpala Nzambi kutuhesha muoyo. Nenku tuanji kuangata tuamba bini emu mua kusunsula mubidi webe mu mahinga jemu, wewe udi muenjibue ne musumba wa tubulu tulamakaja kudi tuhuishihuishi. Nenku mpindieu dinga dituku tune tuhuishihuishi atu netubutudibue bu Yesu mua kunenga newalukile hanyima. Tuotu atu netuikale anu muvua tu ku tshibangidilu, netuikale mu luheha. Kadi halukile nyuma webe, tuhuishihuishi atu netudisanga tshiakabidi hamue ne nyuma webe eu, ne netutuale muanetu Willett mukuabu anu mudi wawonaka amu. Tshibi muana, wahatshibua bukole ne bulenga buende ahu. Hadi muntu uhita bidimu 25, udi usangana ukadi ne ndambu wa minyengu muinshi mua mesu amu, ne ndambu wa mvia mikale itoloka. Ki tshikala mua kuenzeka, bualu lufu ludi luenda lulumbatangana nebe. Nenku dimue dia ku matuku adi hanshi aa nelukuangate, nansha wewe muikala nganyi, nelukuangate. Kadi nku ndambu ku ndambu kudilu, neukabuele mu ditumba kampanda kaba aka, kadi Nzambi neakutule mu ditumba adi, neukabuele mu edi ditumba, lufu neluambe kukuheta, ne aha nunku, kadi hanyima ha tshikondo nelukuheta. Kadi diba adi tshidi lufu mua kuenza, ludi luangata kabujima ka buenzeji bualu. Nenku diba adi ku, ludi lumana kuenza tshionso tshidi mua kuenza atshi. Hakakuhesha Nzambi muoyo eu ahu, wewe mutshikale ne bukole buebe tumatuma ne bulenga buebe buonso, ha bidimu bitue ku 23 ahu, hawala bu dibika dia ku lufu, newalukile anu menemene muvua hauvua ne bidimu 23 anyi 25 kumpala kua lufu kubuela luahu. Lufu neluenze tshionso tshidilu mua kuenza atshi, ludi lubuelamu, kadi wewe newalukile buludi anu muvuamu. Mpindieu. Mpindiewu, biobi ne konso ka ku tubulu tua mubidi webe, tuanjibi kukasunsulula mpindiewu. Udi muenjibu ku kabulu ne kabulu, kabulu ne kabulu, ne tudi bakasunsulula ha tshibumba tshia ku tshiambilu aha, hanyima ha kabulu konso mu mubidi webe, neukafika too ne ku kamutolu kakese menemene kuvu mubangilaku, kadi kakayi mua kumueka ne mesu a mubidi aa, bikengela wewe kutangidila mu tshiamu tshia muenu midiundishi. Ntu mumuene mutoloku wa muoyi ku microscope. Ntshifuanangane ne kabuanda kakese menemene. Ne tshintu tshia kumpala tshidi tshibanga tshidi anu mu dieba dia muongo. Ntshienze bu dinungu dikese. Ki kabulu kakese ka kumpala kadi kambakana ha mutu ha kabulu. Mpindieu, biobi bikengela bua meme kuangata kabulu kamue kakese aku kudi yonso wa kunudi mufumine, kabulu kakese menemene. Tshivuba. Tshivuba ntshinyi? Tshivuba nkabulu kakese menemene kakatamba bukese. Ee, tshidi tshilua hanyima ha atshi ntshinyi? Mpindieu, ngakusunsulula kumukile ku katuha keba konso too ne ku kabulu kakese aka. Kadi tshiena muanji anu kukuheta wewe to, ndi muheta anu tubulu tuebe atu tuadija muaba au. Ee, diba adi, tshintu tshidi tshilonda, tubulu tua mashi ne tubulu tua misunya ne tshionso tshidi biatshi, mbiadija bionso abi kaba aka. Kadi tshiena ne muanji kukuheta wewe to. Mpindieu ndi mukafika ku mutoloko muhela mpindieu. Ee, nensunsulule kabulu kakese aku. Mpindieu wewe udi henyi? Muoyo webe ne muoyo ngudi wenza kabulu ka kumpala kadi kikale mutoloko. Pashishe tshintu ne tshintu tshionso mudi mushindu watshi. Mbua mudi mushindu wa mbua, nyunyi mudi mushindu wa nyunyi, muntu mudi mushindu wa muntu. Uvudije tubulu, kabulu ha kabulu, kabulu ha kabulu, tukafika too ne ku wewe aku, muntu. Divudija dia tubulu atu mpindieu atshi tshivua tshilongolola kudi Nzambi bua kuikalatshi nanku. Kadi mpindieu bishi bua kansere? Tuanji tuakula bindambu bua kukoko. Mpindieu Nzambi udi mukuheshe muoyo webe awu. Nenku tuambe bini ki wewe eu lelu eu, ki meme eu. Kakuena kakuena tshintu nansha tshimue ha tshianza tshianyi aha to. Kadi nkufanyine kuikala kansere ha tshianza tshianyi diba kampanda. Eh, kine kansere aku nkafikahu bishi? Tumona bini kansere aku ntshinyi? Tuanji bikukasunsulula, tukangatayibi. Mpindieu koku haku kadi mushiki wa tubulu. Nukavua kubamanya tshianyi tshiuja tshia kansere, lusonga, tshionso tshia ku bintu abi ntubulu. Kabiena ne mbungakenu kampanda to. Bimue bia ku biobi bidi bitangalake ne bikuabu bidi ne muenekelu wa ntanda ne bikuabu bidi ne muenekelu wa butonji, kansere kakunze, anyi bu mudi mionji mikunze mile idi ihitshila mu. Ne hashishe kudi kansere ka kakunzubile katu ha tshibidilu kalu ha dibele dia muntu mukaji, kadi mudi crepe miambakaja umue ha mukuabu ne hashishe yalabala ne idi idiundila muaba kana wonso. Minga misangu biuja abi bitu ne lusongo lunene ne lukese mushindu eu, bileha bilehakanangana ne bikuabu bionso kabiena ne mbungakenu to, bualu mbifumine ku nyuma udi kayi ne mbungakenu to, kadi ndivulangana dia tubulu. Mushiki wa tubulu tua tuamba bini mu wewe wa mu mpindieu mene mudi tshiuja anyi kansere. Ndivulangana dia tubulu, tuvulangana, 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 kadi kakudia kafibe muoyo webe. Kadi ne muoyi ku musulu wa mashi awu. Nsonga idi yangata lulembolembo lua disu ne ivudilahu, idibuikilahu, ijibikila mesu ebe awu. Imue ya ku yoyi idi ilua kadi kayiyiku, bu mudi disama dia tshiadi, didi dilua anu mu kamutoloku kakese. Bunene bualu kabuena ne bualu to. Mutoloku wa bunene bumue bumue udi wenza nzevu awu, udi wenza kabuasa. Nuamonu anyi? Bunene bua mutoloku kabuena ne bualu to. Nenku imue itu yangata mbungakenu wa mubidi, mikuabu kayitu imuangataku to, ne mikuabu kayitu ibuelaku mu tubulu to. Imue idi ilua mu nyuma, itatshisha musuka. Netutete kuangata tshituha atshi, nenshiye tshituha atshi bua malaba mu mahingaja, meme ne mushindu, kudi nyuma, musuka ulua, ne mudiye ubuela muinshi emu. Nenku, mpindieu balunda banyi, etshi meme ntshiena ntshiambidila ku dilonga dia mushindu kampanda dia nsombelu to. Ndi nkungamangana ne demon kukadi bidimu, ne nudi bamanye nanku. Nuikalaku bamanye tshintu tshidi bufuku hanyima ha masangisha tshidi tshienzeka minga misangu. Kanuena bamanye to. Vulukayi ne, paudi ulua bua kukungamangana ne nyuma kampanda, mbimpe kumanya tshiudi wamba. Kuimanyi muaba au anu bua kuenza dikasa to, bualu katshiakuikala ne dikuatshisha nansha dimue to. Kadi hadibi tshia bushuwa ne bikengela bua demon kampanda akukokela, yeye neatshijingulula. Ki nku mushindu udi wela mbila mikole, ki nku bungi bua manya udi uhongolola nansha. Tshidi hanyima aha ntshiajingululayi bulelela abu. Yesu wakamuambila anu ne, Hatuka. Vulukayi ne, bayidi bavua basempela ne badinyonda ne bateta bua kumuihata ne bikuabu bionso, kuambabu ne, Mmunyi mutudi tuetu bahangile mua kumuihata? Yeye kuamba ne, Bualu mbua buhile buenu. Kuambaye ne, Hatuka munda muende. Muana wa balume au kuhonayi hanshi ne kuhalukayi bitamba bia katshia. Nuamonu anyi? Nuamonu anyi? Itu ijingulula bukokeshi. Tangilayi nsongalume ayi kuntu kuoka, balalakanyi bakamona Paulo wihata bademon abu, bakamba ne, Tuetu tudi mua kuenza tshintu tshimue tshimue atshi. Bana ba balume ba muakuidi kampanda ke kuyabu ne kuambabu ne, Tudi mua kuihata bademon. Bienzedi 13. Kuyabu kudi muntu uvua uhaluka tshiseki, kuambabu ne, Tudi tukutumina diyi ku Yesu, patuka munda muende. Demon ayi kuambaye, Mpindieu, mu dina dia Yesu udi Paulo uyisha au. Demon au kuambaye ne, Mpindieu, ndi mumanye Yesu ne ndi mumanye Paulo, kadi nuenu nudi banganyi? Sidi bamanye tshiakenzeka. Kutuhikila ibalu bianabu, kubahandila bilamba, ki bobu bine kuhalukabu, kadi kukutulabu lubilu e kuyabu mu musesu. Demon imue imue ayi idi ne muoyo lelu eu. Hananku kudi dikolesha dia malu bungi tshianana, etshi ng'ekeleziya dilolo edi. Kudi dikolesha dia malu bungi tshianana mu ditunga lelu eu, didibu babikila ne ndiondaha dia kudi Nzambi, divua dikengela kubuikidija mukana. Ki tshidi tshifila bundu ha bualu bua tshia bushuwa. Ki bua tshinyi nudi ne disubakana dikole dia mushindu au. Kudi bintakanyi bungi tshianana bidibu babikila ne ntendelelu lelu'eu, bivua bikengela kubikanga anu tusumbu tua ntendelelu tshianana. Ki tshidi tshienza ne ekeleziya mulelela wa Nzambi ikala nabi ne disubakana mushindu au. Kadi tuetu tudi Amerike, nuamonus, ki mushindu wa kuikala ngowu au. Nzambi udi wamba ne ble ne bilambalamba ne mingonga bikolela hamue, kanutetshi bua kubijomona nansha. Bilekelayi bikolela hamue, kadi ku mamuma abi nkunudi nubimanyina. Koku kakuyi mamuma to, monase, kamuena muoyi to, kakuena tshintu nansha tshimue to. Mpindiewu tangilayi numone kabulu aka. Tshilejilu, tuanji kuamba ne, mutu misangu ya bungi kansere kakunze katu misangu yonso kakakuata anu mu matrise a muntu mukaji, mutu bijiji tua mubidi wa bakaji ne bikuabu. Mpindiewu atshi, tusunsululayi atshi, mulumiana awu mpindiewu, kabulu kakese aku, kansere akaka. Mpindiewu kansere, bintu bionso mu bufuki bidi tshifuanyikijilu tshia bia nyuma. Utu mumanye atshi anyi? Bintu bionso mu bufuki bidi tshifuanyikijilu tshia bia nyuma, nansha tshinyi. Tshilejilu bu mudi etshi, hatudi tuledibua mu mubidi wa Kilisto, kudi bintu bisatu bidi bikengela bua kutuala diledibua dietu. Ne bintu bisatu abi ki biakahatuka mu muoyo wa Kilisto hakafuayi. Mu mubidi wende muakahatuka mayi, mashi, nyuma. Ntshia bushuwa anyi? Bintu bisatu ku bintu abi nkutudi tuhitshila hatudi tuledibua tshiakabidi, dibingishibua, dijidibua, dibatiza dia Nyuma Muimpe. Mpindiewu, abi bidi mua kuikala bionso mu tshienzedi tshimuehele, kadi bidi bikengela, kadi wewe udi mua kuikala mu ngikadilu wa mubingishibua kuyi mujidibua to. Udi mua kuitabuja Mukalenge Yesu Kilisto, kadi kuikala ne muambula bukoya buebe abu. Kadi kakuyi mpata to, udi mua kuikala ne nsombelu mubingishibua ne nsombelu mukezuka wa tshijila, kadi kuyi ne nyuma muimpe to. Nuamonus, Bible, Yone wa kumpala itanu ku muanda mutekete muamba ne, kudi basatu badi bafila bujadiki mu diulu, Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe, ne Tatu, Diyi ne Nyuma Muimpe uvua Muana au. Ne basatu aba badi umue. Ne kudi bisatu bidi bifila bujadiki ha buloba, mayi, mashi ne Nyuma, ne bidi biumvuangana mu umue. Ki mbienze umue to, kadi bidi biumvuangana mu umue. Kuena mua kuikala ne Tatu kuyi ne Muana to, kuena mua kuikala ne Muana kuyi ne Nyuma Muimpe to, bualu kabena mua kutahuludibua to. Umue, busatu budi mu umue. Ntshitu ntshiumvua lua munemuemu to, kadi nutu nutshiumvua bikole mu ditunga dijima. Tshimue tshia ku bintu bidi bitamba bunene mu bisumbu bia bena mpenta ntshibuejakaji mu tshintu tshimuehele atshi. Kadi mvua musangishe bamfumu babu ne mubajadikile ne nseke yonso ibidi badi bitabuja tshintu tshimue. Diabolo ngudi munkatshi muabu, ki tshionso tshidiku. Bu ekeleziya munene wa bena mpenta au mua kudisanga, kuimansha ku tubilele tuabu tukese tua kale atu, kadi kudisanga mu ekeleziya umuehele mubeneshibue wa Nzambi, yambuibua nunku sindilua. Kadi bu mutshidi anu Satana mua kubalama batahuluka, eyo, tuende mushindu wa ditshienza ng'wowu au. Kadi kakuyi mpata to, badi bitabuja tshintu tshimue. Eu wamba ne, E, etshi ki tshiotshi atshi. Meme kuamba ne, E, bikalabi ne etshi ki tshiotshi atshi, nanku si tshiotshi atshi ng'etshi. Nenku si ki bualu mbuobu abu. Nenku si ntshintu anu tshimue tshimue atshi. Kadi ki bualu mbuobu abu's, mu busatu bua hasatu bua Nzambi abu. Mpindieu, mpindieu Nzambi mu bumue buende abu's. Nzambi Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe. Mpindieu tuetu katuena tuamba ne Nzambi yetu to, bu bampangano. Tshidi Nzambi wetu. Nuamonu anyi? Tshidi mbu kampanda busatu bua Nzambi. Mpindieu monayi. Mpindieu Satana udi hende mu busatu kampanda, ne makole ende adi mu busatu. Mpindieu kadi monayi, diba adi hadi mayi, mashi ne nyuma bihatula diledibua dihiadihia. Ntshia bushuwa anyi? Mpindieu tangilayi, ki tshidi tshileja diledibua dihiahia ntshiotshi atshi. Ntshinyi tshidi tshileja diledibua dia mu bufuki kumpala kua diledibua dihiahia kuluadi? Hadi nuenu bamamu, hadi muana uledibua, tshintu tshia kumpala ntshinyi? Mayi, hashisha mashi, hashisha nuamonus. Atshi tshidi tshienza muoyi, nuamonus, tshienza muntu. Mayi, mashi, nyuma. Mpindieu cancer, tuanji kutangila bualu buaku bua tusunsa tuetu tudi tulonda etu, kutushadilatu tutu ku tutanu ngela meji. Ku tusunsa tutue ku tutanu tudi tulonda. Tutangilayi bualu bua kansere. Kalumiana aku nkanganyi? Kadi kaleja tshinyi? Ntshidia bibola. Kadi kaleja tshiminyi tshitu tshidia bintu bibola atshi. Ne kansere kadi kafumina ku dizajika misangu ya bungi muaba udi kabulu katutshika ne kasunsuluka. Nenku kabulu kakese muntu amu kashala ka katua tshimpinga ka au muaku wa bualu bukole bua Batiste ki muomu anyi? Eyo. Kadi kadi katua tshimpinga kabulu aku. Meme ndi Batiste udi witabuja ditua ya tshimpinga. Muntu kampanda uvua wamba mu disangisha kampanda dia mu Arkansas mu dituku adi wamba ne, Muanetu Branham, wambaye ne, uvua Nazareyen, uvua mondohibua. Uvua ne yenda wendakana mu tshimenga lua makasa, muambule mabaya enda abalema hadikayi. Wambaye ne, udi mumanye mudi bualu anyi? Yeye ne, hantshi mvuila ku muaba eu. Yeye ne, mvua, mvua ndiambidila ne wewa, amvua mukumvua uyisha, mvua ndiambidila ne udi Nazareyen. Yeye ne hashisha, meme kumona ne bantu ba bungi mbena mpente. Ke muntu kampanda kungambila ne wewe uvua muena mpente. Kadi mpindieu nyewe wamba muudi Batiste. Yeye ne ntshiena ntshiumvua to. Meme kuamba ne ka atshi si ntshihehelese. Meme ne meme ndi muena mpente Nazareyen Batiste. Nanku atshi atshi ntshia bushuwa. Eyo. To. Tudi umue mu Kristo Yesu ku Nyuma Muimpe udi utuvuija umue. Ntshia bushuwa. Mpindieu monayi, kabulu kakese aka kadi katua tshimpinga hadiku kazajika, kadi kabanga kakese. Tukuabu tumitoloko tudi tunyemena ku lubilu bua kufila mu muoyo watu, nenku ki tufina tudi tuenzeka mu mputa atus. Ki tusalayi tukese menemene tudi tuluila muoyo webe mvita ntoto atu. Tudi tulua muaba au lubilu ne ne tuluisha lulengu alu, makole a demon au adi ateta ateta bua kukunguilamu ne kufila muoyo watu. Ki tshidi tshienza, ki tshidi musumba wa tusalayi tukese tufua, tufina tudi mu mashi ebe atu. Tudi mu mu mputatu, tudi tufila muoyo watu bua kusungila webe wewe. Mpindieu hadi anu kabulu kakese kabengibwamu ne demon eu ubanga, udi ubanga kukola, udi ubanga kuvudisha tubulu. Udi wibaka mubidi anu menemene mudi bana benu bakese abu babanga mu matrice enu ne muwakabanga mu matrice a mamuebe amu. Kabulu ha mutu ha kabulu, kabulu ha mutu ha kabulu, kabulu, mushindu wonso naka, muaba wonso naka, anu katuyi ne mbunga kenu kampanda mudi wa muntu to, bilondeshe ngikadilu watu. Nkahatukanu mu nyuma kampanda, kadi kadiunda mu mushindu kana wonso, ne kabanga kabulu ha mutu ha kabulu, kabulu ha mutu ha kabulu. Nenku mpindieu katantshi aka ne ubanga kuheta butekete ne kudiumvua usama, udi uya kua buka ne yeye neakuenza mateta amuaha kayi mua kutshiheta to. Yeye mutshiheta amuaha neatshikosa, yeye mua kutshikosa tshionso, eyo, yeye wamanyi bualu. Kadi yeye kayi mua kutshikosa tshionso to, diba adi tshiotshi ha muminu anyi muaba kampanda udi tshi katshiyi mua kukoshibua tshionso to, katoba katshi kakese ne katungunuka ne kuikalamu ne muoyo. Mwamonu's, bualu kabiena muudi mufwanyine kukosa tshianza tshiebe hakukumba kujika, anyi tshintu kana tshionso, anyi kukosa tshindi musue kuamba, wewe mua kukosa tshitupa tshinene tshia mubidi, kadi kushiyaku tshianza tshiebe. Mona's, ki ntshifwanyine kuikala ne muoyo nansha. Kadi, kadi nwamonu's, atshi katshiena ne mushindu wa muoyo bu udi nawu awu to. Mbukole bua demon bukuata mudimu. Kadi monayi mpindieu, nudi nubibikila, ngangabuka udi utshibikila ne kansere. Nzambi udi utshibikila ne ndemon. Tangilayi lelu eu, badi batshiangata anu muaku eu kansere mufumine henyi? Mufumine ku ku muaku wa mu Latin udibu bakuata nawu mudimu mu ngakuilu wa baminganga, udi umvuija ne nkala. Nkala unutu numona ku muelelu wa mayi a mbuu, udi ne mikolo miaba yonso au. Ki mushindu uditshi uditshi tshienza ngowu awu, tshiolola tuanza, tshikuata, tshitangalaka. Muaku kansere nkala. Nenku kadi kabuela ne katungunuka anu ne kukuata ne kukoka mashi hadi kukenda kayahu. Tshienze bu tshinyamankola anyi tshintu kampanda. Mona, tshiuja tshia kansere, lusongo ne makuabu masama, tshionso tshia kudibi tshidi tshifumina ku mutoloku kampanda, ne mutoloku au udi ne tshia kuikala mubidi kampanda, ne kumpala kua kuikalatshi mubidi tshidi ne tshia kuikala muoyo kampanda, kumpala kua kufukatshi anyi anyi kutoloka ne kuenza tubulu tua bungi tshidi ne tshia kuikala muoyo kampanda. Muomu anyi? Mpindieu kansere aku nkafumine henyi? Nganyi atshi ntshifumine henyi? Katshivua hambidi heba ahu kukadi tshikondo to, kadi hamuaha tshikadi mpindieu hambidi heba. Ntshifumine henyi? Muoyi mukuabu mushilangane ne webe wewa, musombele mu wewa. Ne tshidi tshitatshisha, tshinyangakaja webe muoyi. Ke bua tshinyi Yesu wakaubikila ne ndemon. Badi babikila tshiseki lelu eu bamba ne tshiseki. Mona tshiseki mu Bible, Yesu wakatshibikila ne ndemon. Muntu awu hakalueye ne muana wa balume wakadishinda hanshi awu ne kuhatula ntutu ku mishiku ne bikuabu bionso, wakamba ne udi ne demon, ne misangu ya bungi udi umuela mu kadilu mu mayi. Mpindieu bobu mbalongolola dina diende adi ne badibikila ne ntshiseki, kadi si ndemon. Ne Yesu wakamba ne, wewe demon, hatuka munda mua muana eu. Menemene. Mpindieu ha tshibidilu tshiseki ntshikeba kudi disama dia tonyi. Amuhane nuangata atshi hashisha ndambu. Nuamonu anyi? Ditu difila tshiseki. Tshifumina ku divulangana dia menyi mu mashi. Mpindieu, monayi mu tshiotshi etshi, diba adi kabulu aku kadi kashalamu, ndemon udi munkatshi mua kuibaka muoyi kampanda udi wenda ukola utamba kulua munene menemene. Udi ne mudimu umuehele wa kuenza ngua ne, kuangata muoyo webe wewe au. Ki tshidi diabolo mumutumina, mbua kukosoloja matuku eba kuashiya mashadile ku bidimu 60. Mpindieu, ngangabuka yonso meme ndi mukosela mpala. Eyowa, si Mukalenge. Malu onso a mamanya a baminganga, Nzambi ababeneshaku bua diambuluisha diabu kudi bantu. Atshi muditshi. Ntshinyi tshinuvua kubafuanyina kuenza ha buloba lelu eu bu katshiyiku? Meme ndi ngela Nzambi tuasakidila bua malu a mamanya a baminganga. Ndi ngela Nzambi tuasakidila bua mashinyi anyi akadiendelandela. Bu ne Nzambi kavua kumufikisha malu a mamanya ku dingenzela ku mashinyi, nunku si ndi mutata bua kuendela makasa kufika muaba eu. Bua makenka a nzembu, ne bua nsabanga wa meme kuowa nende bianza, ne bua buanga bua menu bua kuela nabu menu. Tshia bushuwa se, ndi muela tuasakidila bua bintu bionso, bualu bintu bimpe bionso mbifumine kudi Nzambi. Kadi lekelayi nuambila, katshi kakuena katuha nansha kamua ka mudimu wa baminganga kadi kukondoha bubedi to, ne kakuena kungangabuka nansha umue. Amba ne yeye wa mafisa. Kadi ngangabuka wa tshia bushuwa neakuambile ne kabatu mua kudiamba mudibu bondohi nansha. Anu ku ba ferme ayo eku, ba bungi ba kunudi bavua bangela nkonko kuntuaku misangu ibidi anyi isatu pa bivua bitangila babedi bavua bafuminamu kabayi mua kuondohibua. Nudiku babala tshikandakanda tshia Reader's Digest nomba wa ngondo wa 11 wanyi? Mbanganyi badiku babala nomba wa ngondo wa 11? Ka bualu kanyi muntu amu ha Reader's Digest, nuamonu anyi? Nenku bavua bambikidishe kuntu aku bua muyiki wa muana uvuabu balekela, bavua bamba ne, Ki ntshifuanyine kukuenjibua to, kadi Nyuma Muimpe kuakuleyi nanyi ne kungambileyi muvuatshi mua kuenjibua. Ne kuenjibuatshi. Eyo, mpindieu, kumbikilabu kuntu aku. Nenku anu ku mutu kua tshiibi kuvua Jimmy ne bakuabu aku, ki kuvua Mayo kala wawa, kudi tshitata tshinene tshifunda ne, Tuetu katuena tudiamba mutudi bondohi nansha, tudi tuamba ne tudi tukuatshishangana anu tshianana ne bufuki, tudi mondohi umuehela, Nzambi. Bobu mbadi batamba buimpe ha buloba bujima. Mpindieu, tudi ne ba mafi, eyowa, ntshia bushuwa. Kabidi, tudi ne bayishi ba mafi, eyowa. Pa nanku, atshi tshidi ku nseke yonso ibidi. Monayi, kadi muntu kana yonso udi wamba mudi mondohi au muedi wa mianu, bualu kena mua kuondoha nansha. Bualu Bible muamba ne, Meme ndi Mukalenge udi ufua lusa ku mpekatu yebe yonso ne udi wondoha masama ebe wonso. Meme nkadi kumubuelabuela mu tubine tua bangangabuka, kadi mu biro bianyi nkulua nkulua bamue ba ku bangangabuka ba mbatamba buimpe ba mu matunga mashilashilangane. Kuena mumanye tshibadi tshia muoyi tshia tshisokoma to, mulunda wanyi, bua kumanya bikadiku ne bintu bindi ntshiyi ngamba bantu batuilangane. Bantu badi balua mu musokoku, nenku kuedi meji ne kakutshiena kabidi ba Nikodemo ba bungi ha buloba to. Tshibadiku tshia bushuwa, binunu ne binunu badi batangila tshiotshi atshi ne balua mu disangisha, basomba muaba au bavuale buhile bua maboko a bituha, tshintu tshia mushindu au, ne mena a kahelu adi mafuanyine kukuhaula. Basomba ne mu disangisha amu. Mu matuku makese badifinda ne babikile mu musokoku ne batuma muntu bua ne badi bajinga muyiki wa babidi ne bamba mpindieu mene bamba ne, Muanetu Branham, ndi ngitabuja ne atshi mbulelela. Simbantu anu mutudi tetu aba emu. Bushuwa-s, ne muntu yonso eu utu anu ne dijinga dia kutaha ku disu dia mumue dia rido mufika kuikalayi mua kuya dinga dituku aku. Kadi kakuyi mpata to, tunsera atu ne bintu ebi bidi ndemo ya mikangile munda mua mubidi wa musunya. Yenda yenda ikushiha. Mpindieu, budi mvua mua kuenza mudi ngangabuka wenza, budi mvua mua kutshikosa, kutshiteka hanshi, anyi anu bu mudi tuanji kuamba tshilejilu ne, wewe uvua kansere wewe muine ha buloba ebu. Mpindieu ki dionto dia kudi Nzambi ndiodi edi. Meme musue kukosoloka nebe mu mushindu wa mudi ngangabuka wenza, umufuanyina ne kutungunuka ne bikengela bua meme kukukona mubidi au anyi tshintu kampanda, too ne mudi wonso anu ujimina ha buloba. Ki mufuanyina kabidi kuikalaku to, anu mudi ngangabuka ukumusha tshiuja hambidi amu. Kadi mu muenekelu wa diondoha dia kudi Nzambi, bu ne wewe uvua kansere, umufuanyina anu kubikila muoyo webe bua kuhatukawu munda muebe, ne wewe mufuanyine kutungunuka. Muoyo webe mufuanyine kukumuka, kadi mubidi webe muikalaha anu muvua wamu. Mpindieu, muaba au ke udi lumonu ne tshikondo bikala muena lukuna mutambe bubi wa Nzambi mu diondoha dia kudi Nzambi. Ntshiena mumanye muanetu Baxter ni utuku ukalenga ku bintu ebi mu disangisha. Nkadi musombe mubumvuije yeye ne muanetu Bosworth misangu ne misangu, kadi tshidi tshienzeka ntshiotshi etshi. Ndi ngela mpata ne bantu ba bungi badi batshiumvua, bualu hanyima ha tshikondo kampanda udi ubanga kumona bantu balukila bamba ne, Mvua muheta diondoha dianyi muanetu Branham matuku abidi anyi asatu, kadi Nzambi atumbishibue, diodi, diodi si ndingumbuka. Meme ndi ntshiheta, ne ngela meji ne bobu mbadi kabayi balongolole disangisha mu mushindu mujalame to, bantu mbadi kabayi bumvua to. Nkadi kumuheta bantu balua ha tshibumba tshia ku tshiambilu bikala ne mpofu ya menemene eyi, ne tunsere anyi ne nsongo mu mesu, kadi babala Bible eu hanyima ha bamane kubasambidila. Bumuka baya mu matuku asatu anyi anayi, bashala mpofu anu muabu nikala. Tshidi tshienzeke ntshinyi? Muntu kana yonso eu mumanye ne, Hadi muoyo umuka mu mubidi kana wonso eu. Mubidi awu udi ufwatalala katantshi. Ntshia bushuwa anyi? Kudiku muntu kaba aka ukadi mushebeya kasha anyi ngomba anyi tshintu tshia mushindu awu anyi? Bushuwa, eyo, udi uhima bujitu buende dilolo edi. Nuenu ba bilembi aba, balunda banyi, we mushebeya kasha mukele ha tshihimu, wambila balumiana abu bujitu buaku. Tangila bimpe, mu dinda neikale ne bujitu bushadila havua kuahu ne ndambu ya kilo. Hadi muntu ufua, mulongolodi wa bitalu, tshintu tshia kumpala, udi umusha meno a mafi awu anyi disu, tshionso tshidi kuatshi, utshiumusha, bualu yeye neafuatalale. Bintu abi bidi bituntamana bualu mubidi wa muntu au udi ufuatalala. Mubidi mukuabu wonso eu udi ufuatalala. Hadi muoyo uhatuka mu kabulu, kadi kabanga kukehela, kafuatalala. Nakenza nanku munda mua meba matuku 32, kadi hashisha nikabanga kudiundakana. Kabua kakese bakatuta anu ku mashinyi mu njila emu, ukalekela kashala ha munya ahu matuku matuku asatu, kadi umone tshikala tshienzeka. Kadi kalua kabua kanene kutamba muvuaku kuonso eku amu, kadi kadiundakana. Ntshia bushuwa anyi? Eh, tshintu tshimue tshimue atshi ntshidi tshienzeka hadi demon wihatshibua mu mubedi. Matuku makese a kumpala au, ka ndi ndiumvua bilenga bia dikema. Hashisha udi ubanga kuamba ne, nkadi nkadi samba kutamba ne mumvua kuonso eku amusi. Ngajimiji diondohibua dianyi. Anu mudibi tshia bushuwa ne ditabuja divua ditshiumusha buhide budi butshialuja buludi. Mudi ditabuja ditshishibeyamu, buhije budi butshibisha ku lufu. Yesu wakamba ne, Hadi nyuma wa bukoya uhatuka munda mua muntu, udi wendakana mu miaba miume ne walukila ne demon mikuabu muanda mutekete. Nenku muntu muimpe wa nzubu yeye kayi muimane muaba au bua kukuba tshibi atshi to, nyuma au neabuele mu buludi. Nenku muntu muimpe wa nzubu webe nditabuja diebe. Didi diamba ne, Shala kula. Ki tshiotshi atshi. Kadi mpindieu tangila umone mubedi udi muondohibua au. Pa tshibidilu, amba anu tshikale tshishima tshia ha buatshisi, bualu diondoho dia kudi Nzambi ne tshishima mbintu bibi bishilangana. Diondoho dia kudi Nzambi ntshintu ha bula, tshishima ntshikuabu hatshi tshintu. Kadi mu nkuaka wa tshibidilu wa diondoho dia kudi Nzambi, hadi nyuma wa bukoya wihatshibua, demon wa kansere, hadiyi uhatuka mu muntu, kaa! Mpindieu, anyi tuamba ne, netuangate tshintu kampanda bua nuhete mushindu wa kutamba kumona ne mesu. Ndi mua kuamba lusonga. Tshiakenzeka ntshinyi havua muntu au? Kunena mua kumona muntu mpofu. Tshiena mumanye ni nkadi kumuheta wa nanku muaba eu anyi to. Katshia, mesu a nsonga. Nimulekele muimane ntambu wa tusunsa. Bua tshinyi? Bua difuatalala adi kubangadi kuenzeka. Muambile bua kualukileyi bua kutuheshayi bujadiki. Kaa, ekelekele, udi mua kumona bilenga bia dikema. Kaa, ekelekele, bidi anu ne, ndi mua kumona bintu. Eyowa, ndi. Mbualu kayi abu? Muoyo ukavua muye. Mubidi wa lusonga udi munkatshi mua kufuatalala. Ee, netshienze mushindu wa munda mua ndambu wa matuku, wamba ne, Kaa, ndi ngenda ngumvua bimpe menemene. Nenku hanyima ha tshikondo kampanda, udi ubanga kusama mutu, kayi udiumvuaku bimpe to. Diawubika hadibu butshia mu dinda ne, Nkadi ngenda njimija tshiakabidi lumonu luanyi. Bamue ba kudibu kuambabu ne, Aha, wewe tshiuvua, uvua anu musaluke heba tshianana. Musumba wa bansantu babunguluki ba mu malaba a busumba bavua bakusalula. Kuitabuji kuatshi to. Au mashimi a diabulu. We muitabuja atshi, ne walukila tshiakabidi buludi ku bufofo. Kadi we mushala nukatshi wakuata wamba ne, To mukalenga, ndi ngitabuja. Diba adi ntshinyi tshidi tshienzeka? Mubidi au udi udiundakana too ne ku tshikondo kampanda, udi ujika tshiakabidi ku mesu au. Kansere kadi mu mubidi aku ne kadiundakana, ne ulua tshiakabidi kumvua bikusama ne bikuela mikenyi. Hashisha ne usama bia bibi. Kusama bia bienze ne buowa. Bua tshinyi? Tshiuja tshinene tshia musunya mufua atshi munda muebe ntshisombamu tshifua. Diawalukila kinganga buka wamba ne, Ka atshi sima tshimu, si nkansere kakanaka, meme si ndi nkamona. Bushuwa kadimu, kadi nkafua. Aleluya! Mpindieu bikengela bua musulu wa mashi kukezulawu mubidi. Musangu wonso udi muoyo uhuilija mashi, udi uatuma mubidi mujima ne adi avulula kishi ka disama aku. Ntshia bushuwa ne netshikusamishe. Kadi amba tungu bu ne uvua ne dihunda dia munyinyi dilembelela muaba kampanda munda muebe amu, anyi dia bulabu bua nyoka, anyi tshintu kampanda bunene mudi munu webe amu tshilembelela muntu amu, kadi tshikale tshifu, munyinyi mufue bunene ebu mulembelela munda muebe ne munkatshi mua kubole. Ee, mu bushuwa bua bualu, musulu webe wa mashi si bidi bikengela ulama atshi tshikezuka hadi uhuilija mashi ahu. Kadi kudi mubidi mufua, tshintu tshidi tshilembelela muaba watshi, bualu muoyo ukadi mumane kuhatukamu. Bukole bua Nzambi ku ditabuja mbutshihata. Yeye ndemo udi ne tshia kumuka. Kadi kabingila kadi ne, bantu ki mbabiyile to, badi baya babilekela. Kadi demo umue umue au mmuimane anu muaba au mene bua kuangatulula bukokeshi. Hadi Nzambi ukuambila tshintu kampanda ha tshibumba tshia ku tshiambilu aha, ku nyuma wenda ku disonsola, kuedi kua tshimpata to, bua tshianana tshintu tshitamba bubi netshikuenzekela, muakambeye. Bualu Yesu wakamba ne, ngikadilu wa ndekelu wa muntu au uvua mubi misangu muanda mutekete kutamba muvuaye kumpala. Ntshia bushuwa anyi? Havua nyuma wa bukoya uhatuka munda mua muntu, uvua uya wendakana mu miaba miuma, walukila ne mikuabu demon muanda mutekete. Hananku uhangi kuitabuja nansha. Shala wewe anu natshi, ikala utshiamba wambilamu biumukila munda mua muoyo weba. Amba ne, To, mukalenga, tshiena kunyungushibua nansha. Nansha meme musama munyi, atshi katshiena ne bualu to. Diba adi, katantshi aka, neubanga kuenda kumvua bimpe, bionso nebiende bimpe diba adi. Nwamonus? Ntshifua dikuhanda didi ngangabuka mufuanyine kuikala mukuenza adi, tshiuja tshiotshi tshimue tshimue atshi tshidi anu munda muebe, katshitshiyi ne muoyo munda muatshi to. Wewe udi wamba ne, Muoyo munda muatshi, muanetu Branham, netshinshihe anyi? To, mukalenga. Muoyo awu muoyo mutahuluke ne webe wewe. Ngafumu kudi nuleja ne wewe udi muoyo kampanda ne ulua kampanda, ne tshiotshi muoyo ne tshidi tshilua tshikampanda. Kadi wewe udi wa kudi Nzambi ne tshiotshi ntshia kudi diabulu. Nudi numona tshindi njinga kuamba atshi anyi? Dilonga dia malu a ba-demon. Mpindieu, bidi bikengela bua wewe kumona mmuenekelu udi nende tshintu atshi paudi wimana ne utshitangilahu. Ka ekelekele, mfuilayiku lusa, tukadi tuamba kufika diba isatu ne tshituha. Mfuilayiku lusa, tangilayi balunda banyi. Ka tshidi tshikengela bua ba ha buloba basue. Ngenji bidimu bitue ku muanda-mutekete ndongesha mu Amerika mujima, ngenda ngenza masangisha a diondo aa. Ndanu ne meji mimpe a kualukila mu ditunga dijima, ngenda ndongesha Bible ne ha dilonga dia malu a ba-demon. Mushindu kayi udiku bantu mua kumvua ne tshia dienza ntshinyi? Nenku ke bua tshinyi badi baya ku masangisha a misangu ya bungi ne muntu wewe kuyi umvua to. Bantu badi balua muaba au ne misangu ya bungi. Mpindieu nudi bavuluka muntu uvua mulue wamba mudiye ne diha dia diondoha dia kudi Nzambi au anyi? Diha dia diondoha dia kudi Nzambi divua mu wewe amu hikalabi ne udi mondohibua. Wewe au ngudi ne bualu. Dihakana dionso edi ditu dikuata mudimu nku ditabuja. Nenku nansha meme ne diha dia diondoha dia kudi Nzambi dia bishi, ndi ntshitabuja ne muoyo wanyi wonso. Kadi wewe udi mufuanyine kuimana kaba aka, kadi wewe kuyi ne ditabuja dia mushindu umue umue au to, katshiakukukuatshishaku to. Ndi mufuanyine kukusambidila munda mua meba ne mbingu ne ngondu. Badi ne diondoha dia kudi Nzambi ki mbayishi nansha. Wewe ngudi ne diha dia diondoha dia kudi Nzambi, udi witabuja muudi muondohibua au. Bualu nku ditabuja, ku ditabuja, mudimu wonso wa Nzambi utu nku ditabuja. Bia mvita bionso nkong bia Nzambi bidi nku ditabuja. Tuetu katuenaku ne tshintu tshia mu bufuki nansha tshimue ha buloba ebu to. Tshionso tshia ekeleziya wa bena Kilisto ntshienzedi tshia ditabuja. Tangilayi numone bia mvita bia Nzambi, dinanga, disanka, ditalala, muoyo mule, buimpe, buhola, kalolo, lutulu. Ntshia bushuwa anyi? Bionso mbia bitamba mfukilu, tshia mu mubidi nansha tshimue. Pa nanku katuena tutangila ku bintu bia mubidi nansha, bualu tudi tukuatshila mudimu mu bitamba mfukilu. Nenku mushindu umuehele utudiku mua kutshiteka nku ditabuja mpa tshidi Nzambi muambe ne mbulelela atshi, ne tutangila ku udi kayi umuekawu. Nanku tudi tubikila bintu bidi kabiyiku abi bu ne bidiku, muakenza Abrahama amu ne kutshihetayi. Amen. Abrahama wakabikila bintu bivua kabiyiku abi bu muakenza Nzambi bu ne bivuaku, muikale ne bidimu lukama. Yeye kakatenkakanaku ku mulayi wa Nzambi ku buhidie to. Ndi mufuanyine ne kudifuanyikijila tshiotshi atshi. Kadi nuenu, ndi mmona Sara ujuka dinda kampanda, Nzambi kuambaye ne, Abraham, kuambaye ne, Abraham, ne uheta muana au. Sara kujukayi, yeye kuamba ne, Udi udiumvua kubishi, Sara? Eu musumba wa bantu basambakana, kadi telejayi. Ki mbishilanganaku to. Eh, butumbi kudi Nzambi. Nitumuheta. Ndakakeba mikayi ya muana ne mpengele ne bikuabu bionso. Dilongolole. Eyo, mukuabu ngondu kuhitayi. Sara, udi udiumvua kubishi? Ki mbishilanganaku to. Tshidimu kuhitatshi. Sara, bishi bualu buetu abu? Ki mbishilanganaku to. Bidimu dikumi kuhitabi. Ki mbishilanganaku to. Bidimu 25 kuhitabi. Ki mbishilanganaku to. Abrahama, hamutu pa kuteketa, yeye uvua wenda utamba anu kuikala ne makanda. Uvua mumanye ne, tshivua ne tshia kutamba kuikala tshishima diba dionso, bualu uvua muitabuja Nzambi ne kakatenkakenaku ku mulayi wa Nzambi ku buhidie to. Uvua wamba ne, Nitumuheta. Ki dinda kampanda difu dia Sara kubangadi kutuntamana, ne Izaka muana au kuledibuayi, bualu Abrahama uvua muitabuja Nzambi. Nenku yeye wakatangila bintu ne wakabala bintu bivua kabiyiku abi bu ne bivuaku. Ki nku lulengu, ki nku lumonu to. Kuena wenda ku lulengu anyi ku lumonu to, nku ditabuja. Nenku padi Nzambi mujukule tshintu muamba ne, Bintu bionso binukalomba panudi nusambila, itabujayi ne nudi nubiheta, diba adi shalayi bakuataku. Nzambi ngudi muamba nanku, ne bidi ne tshia kuikala nanku. Amen. Demon. Faith in the Father, faith in the Son, faith in the Holy Ghost, three in the one. Demons will tremble and sinners awake. Faith in Jehovah will anything shake. Ntshia bushuwa ka ekelekele mudibi tshia bushuwa ikala ne ditabuja kudi Nzambi mueyemene yeye kunyunguku to shala wewe ne muaba au Nzambi ngudi muamba nanku Nenku demon idi tshinyi? Nyuma. Mpindieu nganga-buka udi wamba ne, wewe udi ne kansere, udi ne disama dia tshiadi, udi ne lusonga lua mu disu, udi ne disama dia mu bisulusulu ne mu mbadi, udi ne tshikampanda, ndemon kampanda, muoyi kampanda, ne hanyima ha muoyi au hadi nyuma kampanda. Mbanganyi badi bamanya ne bikalaku mua kumona ne kansere, lusongo lua mu disu, ludi eh, nyuma kampanda ludi ne muoyo munda mualu? Ee, tshintu nansha tshimue katshiena mua kuikala ne muoyi katshiyi ne nyuma nansha. Nudi numona se, pa nanku kudi ne tshia kuikala muoyi bua kutshiendesha muaba kampanda. Nansha mutshi wa wanaka udi ne muoyi munda mua wamu. Malu a mamanya onso adi ha buloba ki mafuanyine ku kuenza kabeji ka dishinda aka to. Nukavuku bamanye nanku anyi? Bobo badi benza tshintu kampanda tshia tshimueneke bu koku, kadi kabena mua kuheta meyi adi akengela kuamba bua muoyi to. Awu n'Nzambi. Nwamonu anyi? Yesu wakambila mutshi ne, Wewe diba mulawu, kuena ne bimuma to, ne kuadiakubihetaku to. Kualukijilabu muaba awu, divua bu diba muanda-mukulu nanku awu mu dinda amu, kualukijilabu ha diba 11, Akabu baya kadi didi dia munda munya. Petelo kuambaye ne, Tangila mutshi awu, mufue kumukila ne ku miji too ne kuulu. Bua tshinyi? Yezu uvua mutandishe muoyo uvua munda mua mutshi awu, uvua mu miji awu. Ki tshintu tshionso mu kabujima kufuatshi. Aleluya! Kilisto umue umue udi mua kutandisha kansere kubangila ne ku miji, ne tshintu tshionso mu kabujima netshifua. Mutshi awu si uvua muimane muaba awu anu muvua wamu meba kumpala, kadi udi usangana ne mabeji adi abanga kuhohoka. Ne hashisha udi umona bizubu bibanga kuupuka, ne wakabanga kufubidila ku dituku ne ku dituku ne ku lumingu ne ku lumingu, ne mahanyima ha tshikondo kampanda kakuakashalaku nansha katuha ka mutshi au to. Aleluya! Kanser, tshiuja tshia kanser, lusonga lua mu disu, anyi ni ntshinyi tshikuabu, netshikale ne tshia kuya hadi Kilisto wakula. Yeye wakihata bademon, ne wakamba ne, Mu dina dianyi bobo nebihate bademon. Ne bakula mu miakulu mihia-mihia, bobu bakuata nyoka ne bianza, anyi banua bintu bidi bishipeyangana, kabiakubenzela bualu to. Bobu batentekela babedi bianza, babedi nebasangala. Nudi bamunange anyi? Mfuilayiku luse mundi munulama diba dijima kaba aka mu mahingaja emu, basomba kaba aka. Nudi banange Mukalenge anyi? Tshikala mua kuenzeka mpindieu ntshinyi? Wewe muitabe Kristo bu muondohi webe ne muitabuja munda mua muoyo webe amu ne tshintu kampanda tshiakuenzekedi, ne muitabuje ne udi muondohibue, newitabuje ne udi muondohibue anyi? Kulekedi ku diabulu ukuela tshinga tshintu hambidi to. Tungunuka anu tshianana. Ngangabuka, wamba, wamba ne, Ngangabuka, tshidi ne muenekelu kayi? Yeye ne, Mona, tshitshidimu munda mua muoyo webe, udi mumanye. Udi mumanye tshidi tshienzeka. Aha. Katantshi aka, yeye wamba ne, Amba tung, ndi ndikonka tshidi tshienzeka bua tshintu atshi. Hashishe wewe wamba ne, Tangila ngangabuka, nenkulondela. Tshidi tshienzeka tshidi ne, Yesu Kristo ngudi mungondoha. Ntshia bushuwa. Yesu Kristo ngudi mungondoha. Eyo, tunyikaya ku mitu bua katantshi kakese tshianana. Muanetu Willett, udiku mua kulua bua katantshi kakese tshianana anyi, muanetu? Mpindieu, Tatu wa mu Diulu, tudi ne kusakidila bua mashi a Kristo. Ne hamuaha misangu mikuabu musadidi webe, Mukalenga, kena ukuata mudimu ne lungenyi to, mu kuakula kua ntantamula mushindu eu. Kadi hamuaha ndi ndiumvua bu Paulo, wakayisha bufuku bujima bufuku kampanda, nsongalume mutekete kukulukayi ku dididishi ne kufuayi. Ki mupostolo au muikale ne Diyi dia Nzambi mu nsombelu wende, wakaya ne wakadija mubidi wende hambidi ha nsongolume au, muoyo kuluawu munda muende ne kushalaye tshiakabidi ne muoyi. Nzambi munanga, ndi mumanye ne dibuela dia diba ya dishidimuka dinene edi ndiedi dikadi dibuela. Diba diye bikole, nkankala wa dituku ukadi muye, minidimbi ya dilolo ikadi ihuekelela. Bukenke bunene budi bubuayika bufumina mu bukelenge bua Nzambi bua kuangata bukaba ka midima ya mihimbu idi ilua ha buloba. Nzambi, ndi mumanye ne ndi ngenda nkulakasha ku dituku dionso. Ndekela kunya, Mukelenge, mpesha ku makanda, nkuatshishaku bua kuamba bulelela bunene ebu miaba yonso. Tukuatshishaku malaba mu mahingaja bua tuatamba kukumvua. Nenku Nzambi munanga, beneshaku kasumbu kakese ka bateleji aka mu mahingaja emu. Dilolo edi hadisangabu bua mudimu wa diondoha, suaku bua mulume yonso ne mukaji yonso bashala wa tawa mawu ne bayikilangana bamba ne, Mpindieu ki kuikadi kuikadi kabidi ne mpata to. Tudi tumvua mpindieu kudi tshifumina. Tudi bamanye ne ndemon, ne tudi bamanye ne hadiyi umuka, bikengela atumikile diyi dituma dia Nzambi. Yesu udi ne tshia kutumikila. Nzambi ukadi mumane kuamba nanku. Budi nabu mbua kumuka. Diba adi, suaku bahatuka baya ne disanka, benda batshionkomoka, banana diondohibua diabu. Tshintu nansha tshimue, tshintu nansha tshimue katshiba tshia makanyiku kabidi mu njila to, baya nu tshianana bitabuja. Nenku Nzambi, suaku bua ekeleziya mukese eu ne ekeleziya yakuatshishangana nende mudimu eyi, iheta ku ditabuluja hanyima ha diodi disangisha edi, Mukalenga, mu mushindu wa ne atshi netshimuuja nu hatahata ne nkama ya bungi ya misuka ibuejibua mu bukalenga bua Nzambi. Enza kunanku Tatu. Suaku bua balume ne bakaji kaba aka ba ku matunga ne miaba mikuabu bangate mukenji balukila nawu ku ekeleziya yabu ne baheta ditabuluja dia tshiena kala. Enza kunanku Mukalenga. Tufuila ku luse ku mpekatu yetu mpindieu. Tukuatshishaku bua tuikale basadidi bebe. Mu dina dia Yesu Kilisto. Amen. Ndi ndikonga hanudi basomba kaba aka aha, kudiku ngenza mpekatu mu tshitanda emu lelu eu mufuanyina kuamba ne, Muanetu Branham, mvulukaku mu disambila anyi? Udiku, udiku mua kuela tshianza mulu anyi? Kudiku muntu ngenza mpekatu anyi? Ntshiena. Nzambi akubeneshe inabanza. Udiku anyi? Nzambi akubenesha mukalenga. Wewe ne wewe ne wewe. Nzambi anubenesha. Ndi ndikonka ni nudiku mpindieu etshi mbuenu nenu. Nwamonu's, meme tshitu ngitabuuja bya dyalukila mu bateeleji abi to. Ncyena ndyula bakwabo batu benza nanku to. Meme ncitu ngitabuuja bya diya mu bateeleji bwa kuteeta kukoka muntu kampanda abi to. Nwamonu anyi? Muntu nansha umwe kena mwa kulwa hadibi ne ki n'Taatu udi mumukoka to. Nwamonu anyi? Ncya bushuwa. Kawudi anu umukoka anu kuntwaku kaciyi diswa dyende to. Nwamonu anyi? Kadi Nzambi yeye mukokole ku mwoyi webe, wewe ki muntu mutambe kwikala wa dyesa ha buloba. Kanuena bamanye ne mbantu bungi kaayi bandiku mwakule naabu to.